Asik deh. Salah. Editor kan. Tak mo brenti bamabo, asal hari-hari ngana kase toto. Ah, itu mana. Ngoni tau nda, hari ini kita so rasa kita mo sibuk skali. Pas kita mo bangun, kita pi ambe minum, eh salah. Kita ambe leper, eh salah. Kita ambe galas, eh salah. Gelas dulu. Ambe aer minum. Ah, abis ambe aer minum kita, bukang, bukang, bukang itu, bukang itu, bukang itu. Bukang! Akhirnya kita maso kamar ulang, kong kita tidor. Kong kita takaget, ternyata kan tu kita hari ini sibuk skali. Kong kita langsung basapu, kita minum ulang, kita basapu ulang, kong kita minum aer, kong kita pi bera, kong kita tidor ulang, kita bera, kita tidor ulang, kita basapu, kita bera, kita tidor ulang, kong kita bera, kong kita bera sambil tidor. Kong kita minum ulang, kita basapu, kong kita bubaso, kong kita tidor ulang, kita bubaso, tidor ulang, bubaso, tidor ulang. Kincing, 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 kincing. Ya! Oh, boleh, boleh. Ah, ngoni so lia to, tapi ah, kong. Nah, ngoni so lia to, tapi kesibukan bagimana tadi? Kong kita so prediksi, kita mo sibuk skali hari ini. Nah, itu baru dia bilang. Halo. Halo, sayang, di mana? Napa datang ambe tu alat makeup deng high heels, ngana pe ade mo pake sabantar ka acara. Aduh. Baru dia bilang. Oh. Oh, iya, iya. Dah. Baru dia bilang, kita mo sibuk skali pokoknya hari ini. Dua. Halo. Halo, Kak. Kado. Kiapa? Minta kwa antar akang ta pe tamang pe tas deng map antar ka kampus. Soalnya dia tatinggal pa kita ini. Oh, iya, iya. Ah. Dua, toh? Ta so bilang. Kita mo sibuk skali pokoknya. Tiga. Halo. Halo, Dek. Antar akang kwa mama pe laundry. Mama pe baju kotor so banya skali ini. Apa, apa? Antar akang kwa mama pe laundry. Iya, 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 siap, Mam, siap, Mam. Iya, iya, iya. Yaudah, hati-hati ne. Oke, Mama love you. Yo. Yo. Ah, ini dorang suruh bawa pa kita ni barang pe banya skali, so segala macam, laundry lah, map lah, buku lah, tas lah, heels lah, pokoknya banyak. Mar tenang, ada Frigo. Yamaha Frigo adalah motor matic dengan 125 cc. Ada sesuatu yang berbeda dari cara mengisi bahan bakar skuter ini. Pasalnya, lubang tangki pengisian berada di posisi depan, sehingga pengemudi nggak perlu membuka jok Anda ya, saudara-saudara. Anda sangat praktis, tinggal buka dan tinggal ditutup kembali. Frigo juga menggunakan mesin Blue Core 125 cc dengan sistem asupan baru Smart Motor Generator, yaitu SMG, sehingga dianggap sebagai percepatan dan starter yang lebih halus ya, lebih halus dari kulit pacar Anda ya. Kalau kulit saya sangat kasar ya. Selain itu, Frigo juga memiliki bagasi yang luas. Ukuran bagasi skuter Frigo diklaim mencapai 25 liter ya, saudara-saudara. Dan dengan bagasi yang luas, konsumen bisa membawa sejumlah barang dan menyimpannya di dalam bagasi Anda ya. Cara membuka tangkinya sangat mudah, tinggal Anda pencet tombolnya dan tangkinya terbuka sendiri. Dan cara membuka bagasinya tinggal pencet tombolnya dan bagasinya terbuka juga ya. Yo Maverick juga dilengkapi dengan speedometer digital yang sangat tepat sekali. Jika dia lari 20, maka akan tertulis 20. Jika dia lari 90, dia akan tertulis 90. Tidak seperti motor-motor lain yang larinya tertulis 20 padahal sudah 120 ya. Menyebabkan orang kecelakaan sehingga sudah, stop jo. Karena sudah lari dari konteks ya. Ya, Maverick juga memiliki ban yang sangat luas dan sangat baik untuk tinis bok. Kasih tahu Frigo. Kasih tahu Frigo. Inilah cuplikannya. Ah, so lia tu tadi to, kita pe rekan yang sangat baik dalam bidang otomotif. Dia sangat hebat dalam meneliti segala macam motor-motor yang ada, terutama motor Yamaha. Ya, memang kita sibuk sekali. Memang, aduh, semua orang suruh-suruh pa kita. Tapi kita pe kesibukan itu dipermudah dengan Yamaha Frigo. Semakin di depan. Iya kan? Jadi begitu jo tentang kita pe keseharian hari ini ya, ma gengs, ma boy, dan Yamaha Frigo semakin di depan. Yamaha Frigo semakin di depan. Yamaha Frigo. Sudah. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.